Después huí con el sonor del alarma adentro del Zamboanga City Medical Center, junto-junto yamanda cover and hold mga personajes del hospital. Cuantos di ila ya entra abajo de mga mesa para proteger con di ila mga cuerpo, mientras el otro nurse ya protege el cabeza del mga paciente que no puede levantar na cama. Después de la alarma, enseguida se evacua para na cuatro identificado evacuation area adentro del compound del hospital mga personajes. Mientras el otro mga personajes ocupado man rescue con otro mga herido y víctima, enseguida también ya hace levanta un tolda na evacuation area. Aquí temporariamente ya lleva con mga víctima y herido, mientras sa dali kanila el first aid. On standby también el un team del hospital cargando con di ila mga fire extinguisher quien ta apasigua con el quema. Semejante escenario también el que ya puede mirar na otro evacuation area. Y activa también el hospital con di la Incident Command Center para na mga emergencia y calamidad como el temblor. Uno na mga quien yaman assess na earthquake drill ya inicia el Zamboanga City Medical Center, amo el oficial encargado del PHIVOLCS Engineer Alan Labayog. A según con Labayog debe también según considera el distancia del hospital na lamar. En tal caso según ocurre fuerte temblor y después el segunda con este un tsunami, anticipa según que el hospital uno el que sale afecta una tsunami. Por eso, puera na temblor debe también preparar el hospital na posible tsunami. Na dila scenario kasi Chancellor earthquake drill. So el punto diaton is one of the areas na poko sila mag-concentrate is the proximity del hospital na shoreline. So necessita sila akil man take consideration. That would be a very big factor na mang consider sila when it comes to evacuation because at present si mira ustedes sa pwede stress man witness el evacuation procedure nila. It is a simple case evacuation procedure lang. So amo gani no necessita kita man define cosa bagat dila procedure or scenarios, is it the worst or worst, kasi el proximity kasi del hospital is very near to the shoreline. Debe también según chequea con mga estructura na hospital, especialmente mga daan edificio. Debe según acorda que pueda na mga personas del hospital más vulnerable na calamidad el mga pasyente adentro del mismo hospital. Si el difference kasi, example na schools, comparando na schools within an hospital. Kasi na schools is todo todo kita kita occupants are able. Nito sa pwede sila man react dayon con el sitwasyon. While on the other hand, ang kina hospital, tiene to mga pasyente. Tali lang na kama, tali lang na ICU. So that would be a different otro thing el attack di tuyo when it comes to response. So amo sa difference nila. Main difference nila. Taase también acorde el PHIVOLCS na mga participantes para hacer de seryoso el mga earthquake drill, siendo este un manera para preparar con di ila cuerpo enfrenta y responde na calamidad. Mientras tanto, nalaw también del Departamento de Salud como parte del di la preparación na calamidad, yaman posisyon niya según sila mga equipo y facilidades de responde na diferentes de público hospital. A según con el jefe del resto del DOH 9 Maxwell Bermas, pura na mga facilidades ta concentra también según sila na capacity building o mga entreno na mga medical personnel. Tan participate gayot in este klase mga scenario na junto con el Zamboanga City Medical Center. In fact, tan provide kita mga logistics like este tent mira ustedes ara para in case na tiene mga ansina klase de calamidad, no, preparaw kita y el trainings ang conduct el Department of Health para mang-capacitate kun este di aton mga health human resources na involved during disasters and emergency. Pura na mga víctima adentro del hospital, incluido también na escenario mga víctima y herido que sale pa afuera na comunidad. En este earthquake drill solamente participa mga personajes lang del hospital y asegura también el management que informa todo paciente acerca del drill para evitar sale alarma o espantado mga pasyente na hospital. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.